joklong ma joklongle? Long, longle la. Bot joklongle. An don ko-an dolo? Non he, non he. Dolang. Ingkoi, ingkoi bang, mane te avelang. Krepho bang abang monit pute longle lang. Bot. Polling station ne kodak la? Laru. Laru. MLA ke vote jok ma joklongle? MLA election. Umat. Vote jok ma joklongle? Long, longji, longji. MP ahut ke? Longji. Long. Non MAC ke joklongle? Longle. Don laso arong amen koson lo? Dang ma. Prengple asor. Prengple. BLO amen koson lo? Sanjeev, kamno to? Sanjeev Chatri. Sanjeev Chatri. Kep nangtum vote joklong ma joklongle? Arnisi ke kechengsi ke netum kesung kesung olo. Mane netum vote kejok, kejok ni adim abang ke Laru lo mati. Ke hadak damlo ke a-list avedet pu. Ke amen ave. Amen ave pu. Itum dak kene la MC arong abang inut ave pu. Men ke hadak pen netum damthulo hapu. Langjar ahinsi damthulo. Kadokave la gari hum thom, hum throk pon mesen hadaksi damthulo. Anke hadak ta list langlo, hadak ta ave. List ave. Pen ke hadak pen chevangthu join ke Mosladeng si damthu. Mosladeng pen hadak ta ave amat anke ne bang ta dak monit aphan dak pasun thai mesensi, ne nuvet ha Laru damthusi ne kechek damthu. Ansi hala a-list abang nangpaklangthulo. A-list abang nangpaklanglo, anke ajahak ke, ajahak amen abang ne vanlonglo. Anke hala ajahak atum amen ne a-list, hala a-slip kevan pen, hala dak arong asor aphan ne gari pen ponthulo, anke dak latum aphan anke pajoklonglo. Anke ajahak atum aphan ta dak le chiri nangno pu. Kene ta ne methang ke joklonglo he dak, kene LP school alongsi, daksi nephan nangketang amat dak ke ne joklonglo. Pass. Anke la pass kedam ahut ke men ave. Amen ave pusi nangpu. Anke a-list, ane a-list abangsi nangpaklangkledetlo. A-list hala abang. BLO abang. BLO amen koson? BLO hala kene Badri, Badri Chetri pu. Badri Chetri. Hala BLO si amen nangpaklangkledet. Ako nangtum aphi damthusi kelang damthu ta. Aphi mane la first kelang dam ke ne le kedam kali. Hala kene atum hala belek a-party amonit atumsi kedam. Ke non aphi abang ke jongsi netum Longthom along mati kahelat. Hadak Longthom helat tangdet pen jongsi la an le ave pute inista hadaksi dopo athema Laru ke A pen B do mati. A B do, anke laso apotsi ne nuvetsi check damthulo. Anke ne kedam ahutsi la ajahak amen ke nangpidunlo nephan. Anke latum aphan ponsi, latum aphan ke joklonglo, anke hala amen nangkeklangdunde atum aphan ta ne pu e pudamlo, dak hadak le chiri namo hadak longpo pu. Ante ladak Lowai MC along don ko-an do nangtum? Dak itum 60 house do. 60 house, 60 house angbong pen don. 60 house angbong pen de. Don ko-an nangjoklong ke? Family father pen mother pulote lake 60 pen 120 lo mati. 120 pen ke netum dak pen kejoklong ansi 40 ansi dolo. 40 ansi anke, jok lo. Baki ke aphi. Laso aputhak nangtum komat aphan lo akoi pi ke, blame? A-blame ipi damji pulote lake, athema first la banghini atum kecheck dam ahut ke a-list ave pusi nangpu apot. Anke aphi neli kedamthu abang ke ajahak amen nangklangdunlo mati. Pute la kene atum la hala BLO atum akamsi manpo, athema latumsi, latum akam pinak lake kapaklang ni ja. Arnisi la penang an Khasi korte atum vote jokmedet pu laso alam ko-an ahok lo? Laso alam ke ahok lo, adin vethu anta chethang dutlo lasi labangso abang BLO abang alang chokchedetlo, voter list abang paklang nangji apotlo, aphrang pen ave pu ako aphi kedokok labang ke tribal aso aphan ka-neglect lo pusi ne mathadamlo. Lapen haladak 61 polling station Laru along Labangso kaita Khasi atum lapen Karbi atum a community hadak vote joklong pakan nangji, kaiketa kejoklong non adihu kejoklongledet abangke manghumeme alamlo, ahokpet abangke sorkar atum matha peme si lake repoll nangjilo, ne matha ateng ke. Non abang kederlo lasi sorkar aphan kopilo nangli kipuji? La neli kipuji abangke la kepoll pe-an atum aphan abang non ason kopine secret vote pen seta pajoklong asonte ba pilong asonte message pen seta, message vote pen seta deng asonte pulo counting te aphrang. Adap apor ke alangtum chihumri damlo hadak amen klangkledet pulo. Lasi aning thu aning kangsam abangke amen klangthrok pulo, laso alam ko-an ahok? Laso alam ahoklo, lasi la Badri Chetri mate Omor Bahadur Borathuki asopo. Lasi alangli labangso abang keklemdet ke lake chokchelo, aro labangso abang ke alangliphan thedung action en nangji pusi neli ahin pen ke pudaklo. Ladak kene BLO banghini do pusi pu, inut ke Kiri Phangcho. Oi. Pu alangso aputhak nangli kopisi puji? Kiri Phangcho halabangso amonit abang ta alangli Karbi apot chelangdun pame nangji apot, alangli kechelangdunde apot lasi la banghini Badri Chetri lapen Kiri Phangcho alangtum ke chokche pakalo, aro la Karbi pen Khasi atum aphan tribal aphan pura neglect mate kelangrem thepiklo pusi neli pudamlo. Tangte laso aputhak nangli Election Commission lapen DC aphan kopisi chiningriji? Neli kipu abangke la BLO atum aphan thedung action en nangji lapen alangtum sakuri ta than nangji pusi neli mat pudamlo. Athema ladak observer atum lapen Election Commission atum lahai alanglitum aphan lahai BLO atum aphan lang pame nangji apotlo. Lahai BLO atum la electoral roll kapatu ke lake aron kali, Karbi Anglong lake Autonomous Council a election thulang. An lake tribal aso a election, lasi council authorized, council pen authority le kipi ta kali, mane le kipu ta kali, alangtum nenghang si klem apot labangke alanglitum aphan action pakan nangji lapen Election Commission le alanglitum aphan authorize pilongle ahok pulo tangte Election Commission abang alangliphan action chi-en nangpo pini penap neli puji abangke. Tangte la repoll aputhak nangli kopi ningje? Repoll aputhak neli kaningjeji ke lalo secret non la jitu kejoklongle an. Labangso an abang la aparty tin komat ma apha abaha si latum kamatha si kejoklongle ma lapen jongsi ruling ahin pensi keklem pulo tangte lake ruling atum seta lake chokchedetlo, jongsi komane agent jongsi klem pulo tangte seta BLO jongsi keklem pulo tangte la komat ma hala non jitu vote kejoklongle atum aneng kamatha halatum aphan a statement ensi alangtum komat aphansi kejok kangtung ma halangsa vote abang hala pusi dampo. Lasi pidet nangpo pusi neli mathalo.